¿Alguna vez viste a tu perrito mover sus patas mientras duerme? No es solo un reflejo y la ciencia tiene una explicación. Al igual que los humanos, los perros tienen fases de sueño. Durante la fase REM, su cerebro sigue activo procesando todas las experiencias del día. Se cree que cuando un perrito mueve sus patas, ladra suavemente o incluso sacude su cuerpo mientras duerme, es porque está reviviendo momentos de juego, persecuciones o experiencias recientes en forma de sueño. Los expertos también dicen que las razas pequeñas sueñan más frecuentemente, mientras que las razas grandes tienen sueños más largos y prolongados. Así que un chihuahua puede soñar muchas veces durante la noche, mientras que un gran danés tiene sueños más profundos y extensos. Así que si ves a tu perrito mover las patas mientras duerme, es porque su cerebro sigue activo y está reviviendo todas sus aventuras del día. Y por cierto,